Ou te faatalofa Samoa i lenei aso i le soifua manuia ma le soifua atoalia o le masina, le lagi matafi ma le soifua tautua. Ou te faatulou atu i ou mauga tetele seia paia mauga iti, mai lava i Manuatele seia paia lava le lua loto alii i le faasifo o le la i Gagaifo. Aua lava le saofaiga mamalu ia Samoa potopoto. I ou tupu ma ou ee, o ou papa, o aiga o nofo, aiga o papa, aiga na au tafaifa. Ia, ou te faatalofa atu i le aoaotetele o Samoa. O le a faasupi pea le faasauga o au manatu falasa, aua e ua uma foi ona papae ulutia o le tautiaga. Ia, ua uma foi ona paelago Samoa, e le mafai ona toesea se paia ma se mamalu o Samoa, aua ua maea ona totofi. Tumau pea ou tofiga Samoa, tumau ou mamalu ma ou sa ma ou faiga, e oo i ai se tala i le faleupolu o tofiga ia Fiu, ia aemaise foi Tumau ma Pule, e tumau pea oe Samoa le atunuu. O le atunuu e ao mamala, e ao mamana. Faatalofa atu i lenei taimi, ia, aemaise foi le tatou tala mea faasolo, e polokalame lava nei e Fiu ua faaigoaina o le tā i le vai ma le tā i le tai. Ia po o le tā i tai ma le tā i le vai. Ia, o le igoa lena o lenei polokalame i lona episode numera 2. Ia, aua lava faagasologa o lo o i ai nei vaega o tutupu, o mea sa tutupu, o mea o lo o tutupu, o mea o le a tutupu. Ia, e usi maia lau faatufugaga o le ala faasalalau e lau faafofogaaga Samoa, aua e tu manu ae le tu logologo. Tatou te taulogologo pea i mea tutupu lea aso ma lea aso, aemaise lava le taumafaiga o si o tatou faigamalo, ia, aua ni o tatou taitai fou, le olioli atu o lo tatou atunuu i le faiga palota, o le naunauga lava ia maua nisi o tatou taitai i lenei paeaiga o le a taumafai atu i ai. Aua o lea ua mavae atu nei le paeaiga lea lona 17, ia ae alo atu le atunuu i lana faiga palota le aso 29 o le masina o Aokuso, ia mo nisi taitai fou mo lana paeaiga 18. Ia Samoa ma le faautaga mamao, a o le tofa manino i tapaau ma aiga, a o se siapo faasolo i le faatufugaga o le tofa manino ma le faautaga mamao a Tumua ma Pule, ia, e mapuapu, e maopoopo lava ma e mapu i sasaga o Alaiasa, ia le tiute foi ma le faiva o le nafataaulimaina o paia o mamalu o Samoa, le mafai ona maluelue pe toe totofi. Samoa ma lau faautaga mamao ma le faafofoga mai i sila maimoa foi, o la outou auauna masani nei o Fiu, Fiu na tau malosi, ia, ma le afioaga o Sili i Salafai. Ia, ma nisi itu tetele e aafia ai ia Papa i Palauli, Papa Puleia, o Puleia, Gautavai, Gataivai, Sili, Satupaitea, Taga, Faiaai, Sataua, Falealupo, ia, o Salelavalu ma Iva, ia, aemaise foi ia Tumua, ia Leulumoega, o Manono, Satapuala o Nofoalii, ia, ma Falefa ma Salani, Vaimoso, Samusu ma Maile. ia aemaise le aoaotetele o Samoa i ona tafa e fia. Faatalofa atu i lenei itula tatou tala mea faasolo. Ua logona ia se faamatalaga e faapea, o taeao i le aso Lulu, i le aso 18, o le aso 17 nei i le aso Lua, le aso nei i Niu Sila. O lea ua ta le itula e o le afa nei, o lea ua afa le 5 i le afiafi. Ae o le aso Lulu, le aso a taeao, le aso 18, o le a aumai ai se faaiuga aloaia o le Faamasinoga o le Amiotonu, ia po o le Faamasinoga o lo o molitai ai ma molia ai nisi o faipule sa seei i le tofi Minisita, le Afioga i le Taitaifono o lo o i ai nei e le Faatuatua le Atua Samoa Tasi, Susuga ia Lelauli-a-le-Malietoa, Leotea Polataivao Fosi Schmidt, faapea foi le Afioga i le Aloalii ia Fepuleai Faimata Sua, ia po o le tofa foi a Seumanu, i nisi o suafa o lo o loga ai lona ia foi tulai mai. Ia aemaise le tofa i le alii o le itu, tofa ia Lavea, po o le fetalaiga ia Lavea, ia po o le tofa ia Lio Faataumalama. Ia faatasi ai la ma Lise Marie Schmidt, ia ma le alii lauiloa foi o Sam ma si ona toalua Sivai. O moliaga faasaga ia latou ua lausilafia ma ua manino i ai le tatou atunuu, o lea o le a tolaulau i le aso taeao lona faaiuga. O le a le uiga o lau faamatalaga, o le aso taeao, pei ona maua mai faasalalauga, ia o se patipatiga ia i nuu fou, a o se tatafa mai o ata ua fotuai mai Samoa, pei o le upu e fai ia fotu o Samoa. Ina ua tō le malama nai Saua, malamagia ai Tugalu, ia mai Ugalu, ia i se tala fou ua taunuu mai i le tatou faalogologo ma le tatou maimoa, a o le matau lauulu o le atunuu, ia e faapea o taeao o le a lau ai la lea faaiuga. O le faaiuga e pei ona maua, ia ma ua taape foi i ala faasalalau ma upega o tafailagi i le vaiaso na tea nei i le aso Tofi ma le aso Faraile, sa amata ai ona luga ma lalou ia faafinauiga o loia, e loia le itutee, defense lawyers, ea ma loia a molimau o le Malo po o le prosecution lawyers. I tu o le konsula, counsellors, i le isi itu, ia ma le isi itu. Lea na e ai se tofa ma se faautaga i le vaiaso na tea nei i le aso Faraile. E tuuina mai la se po o le a tuuina atu i loia e fai se laua feutagaiga e tusa ai ma le molimau a le tamaitai o Marie Tusi. E manatua mai Samoa o lea ua agia ma malamalama le atunuu, Marie Tusi o le molimau autu lea po o se tasi nea o molimau autu a leoleo. Ia, mai lava i le alii Komesina o Leoleo ia Logoitino Filipo, ia ma le alii o Tupai Sapani, ia ma se tasi o alii e suafa ia Toni Tevaga, ia ma Ieremia Sua, ma i latou uma e 70. Faatasi ai ma i latou uma lea atoa ai molimau o leoleo i le itu lava leoleo, i le vaega le prosecution ma le latou molimau, ia e faasaga ia i latou o lo o teena moliaga. Manatua mai o moliaga nei o moliaga lava e faatatau i ni molimau faapea ona fafau ni faamatalaga o ni molimau a Sam po o molimau a le itu lea o lo o i ai le vaega o le defense. Ia, o lea e i ai le talitonuga o le mafuaaga lea na ala ai ona molia ia le susuga i le Laaulialemalietoa ma Fepuleai ma i latou uma. Peitai, ina ua alualu lenei 3 vaiaso ua tuanai atu, ua e 5 vaiaso o lea faamasinoga, o lea la ua tulai mai ai le vaiaso lona 4 lenei, O lea o le a lau le iuga i le aso Lulu, le aso 18, le aso a taeao. O le se faamaninoga lena o le tatou tala fou lea, ia po o se tala otooto. O lea la ua tonu le taatiaga i folasaga a loia uma e lua, King's Counsel po o le Defence Counsel, ia ma le Prosecution a leoleo, lea e tulai mai ai le tamaitai loia o Leinafo. Atonu la o le tuumaiga o le tala po o le update lea i lenei aso, o taeao lava o le a lau ai le iuga. O le iuga o loo faamatala faapea, no case to answer. No case to answer. A oo loa i le upu lea no case to answer, ia ona manino loa lea o auofala ma le taunuuga o le a i ai. Lona uiga, ua leai se mataupu e talia pe taliina. Ua leai se case po ua leai se faamasinoga e maua sona tali pe e tatau ona talia. Lona uiga, a tuu i se upu faigofie, ua leai se faamasinoga. Ua le talia tali ma fesili eseese sa tu'i fesili ai e le vaega a le Ofisa o Leoleo ma le Matagaluega a Leoleo ma latou uma e mai lava le Komesina pei ona ou taua ma i latou o nisi foi o pine taualoa o lo o faaee i o latou tauau. Ia, faatasi ai ma nisi o faipule o lo o laumanuia lava i lenei case o le hit and run e le alii foi lea o Lealailepule Rimoni Aiafi. Ia, o lea ua aliali e no case to answer. Lona uiga, po o le a lava la ni faamatalaga sa aliae ma taumumusu i luga o upega tafailagi ma faaleaga ai le susuga i Laaulialemalietoa, a o lea ua manino i le auofala ma le faamatalaga mo a taeao, no case to answer. Lona uiga, e leai se faamasinoga i sona tali ua maua pe le o maua se tali o le faamasinoga. Lona uiga, simple. Simple as that. Ua uma, case close. E ui lava i le i aloaia mai le faaiuga a le afioga foi i le tamaitai faamasino ia Talasa Atoa Saaga. Peitai, e manino lava le upu lea pe a oo lona faasalalauina, aua e tulai mai loa le faaupuga lea, no case to answer. Ia, ua aliali mai loa ia ituaiga taunuuga o le a oo i ai. Faigofie lava la ona ia te au lava ia ma lou malamalamaaga, masani ai foi lou au tagata sa i le Malo ma mea faapena, ia aemaise foi latou o faafofoga mai, latou te malamalama lelei i le upu lea, no case to answer. Ia, o kaput, o kapugi, ua uma le case, case close. E ui lava e le i taunuu mai lona taunuuga i le aso taeao, ia, atonu ua leaga o mea e tatau ona official lelei ma aloaia. O le ala lena tatou te faananau ai ma faanaunau atu ina ia aulia le aso a taeao, ia ona faamamaina loa lea o le suafa o e o lo o molia e pei o le susuga i le Laaulialemalietoa ma i latou uma. Peitai, o le soona o le mataupu lea, o le fesili lea e tulai mai, o le a la se fuafuaga? O le a la se fuafuaga e tatau ona laasia e le Faamasinoga? Ia, po o le fesili foi lea, o le a la se taunuuga o le a i ai lenei mea? Aua i le uiga o lau faamatalaga, o lea ua o le a maea lea mataupu, ae e le tatau ona moe ai le toa, e tatau pea ona faaauau le faamasinoga i se moliaga e tatau ona ave ma faaulu. Ae manatua mai Samoa, o le case lea e faagasolo nei ma o lea o le a uma, o le case lava faasaga i le susuga i le Laaulialemalietoa ma i latou. Peitai e le i faaulua la ni moliaga e tatau ai ona molia loa ma fai loa se case e faasaga ia i latou ia na molimau pepelo. Aemaise lava le malu o le Malo po o lau alii ia leoleo, aumai lava le Komesina ma i latou. Aua o lea ua tautino le tamaitai o Marie, na fafau uma nei molimau e aunoa ma se malamalamaaga a Marie. Ia na omai lava latou fafau i latou lava faaupuga. Leoleo latou, lea ou te tautala atu. O leoleo na faua uma nei mau ma tusitusi ia ae faasaini ai Marie. Ia o se mea ogaoga ma matuia ia nei ituaiga faiga sa fai e leoleo. Ia e tau loa la ia mea nei o faamatalaga ia ma molimau na latou faia ma luga ma laloa ai lea ua tigaina ai le Ofisa o Faamasinoga, alu ai le taimi ma lepe atu ai ma le faigamalo ona o fāuga nei na fafau e nisi. Ia e mautinoa lava, o mea na fafau lava e le HRPP e ala mai i le taitai lea pito sili na matuia ma leaga le toeaina lea o Sailele Malielegaoi. Ia ae galue ai loa ia le Rimoni Aiafi i le itu lea. O so'u na iloa ia ae tusa ai ma nisi o molimau na tuuina mai. Nisi o molimau na tuuina mai, ua leva ona galulue i tua Rimoni ma lona uso foi la lea e faiava faatasi, aua e uso la taitoalua, le alii foi lele o Molioo Mohat. I le taumafaiga e mimilo ni faamatalaga ma tusia ni faamatalaga e molia ai le susuga i le Laaulialemalietoa. Pei lava o le taunuuga ua i ai nei, o lea ua faamaonia le pepelo ma le pepelo naua o a latou folafolaga ma nisi o upu na felafoai, ia e faaseseina ai le maimoaga a le atunuu ma le faafofogaaga a le atunuu. Ia peitai Samoa, ia o lea ua molimau, tasi nei mataupu ua liliu ai Samoa. Ua matua liliu atoa le atunuu i le mataupu lenei. Tele i latou ua talitonuina lava le fai miopio o le itu a le HRPP ma latou fuafuaga, e le gata i le corrupt, ae ua talanoa talanoa lava ma ua oo mai loa i le taunuuga, ua fuli le atunuu. Ua matua fuli lava le atunuu e lagolago le mea amiotonu, aemaise le fulitua o le atunuu agai i le HRPP. O le fulitua la a le atunuu agai i le HRPP, ua latou talitonuina, ua talitonu e le atunuu aoao ma le atunuu atoa ia le sese ma le matautia o mea na fafau ma le ogaoga, ia e teena ai le faigamalo, ia aemaise o le Malo o le atunuu. E moni lava o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi le First Party na tauaveina le faigamalo, peitai, ne i galo ia i tatou, na taitaia e se tasi o tamaitai e suafa ia Naomi, e le o susuga ia Laaulialemalietoa. Mo le faamaninoga o ia vaega, ina ia tatou toe tepa lava ma faamanino vailiu nei. Aua ne i pei o le mea lea o le fafau o faamatalaga e le HRPP ma omai fetogiai mai pei e feiu lea e na ona togi mai lava, ae aunoa ma ni faamaoniga. Ia te au ia ma lau faamaoniga, ou te tautala lava au i lau mau ma lou matau i le Atua, e matuai pepelopelo lava nei tagata, aua e fua lau molimau i faamaumauga, faamaoniga e pei ona outou silafia, aemaise uo ma paaga masani a tama o le eleele, ia po o Fiu foi, i lenei lava polokalame o le taumafai e faamalamalama vaega uma. So, o le fuli la o le mamalu o Samoa, ua fuli tua agai i le HRPP, ae ua fuli mai tagata e lagolago le Vaega Faaupufai a le Faatuatua le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST Party, ona o tulaga ua manino ma malamalama, ma e ua talitonuina foi e tagata Samoa uma. O se tala fiafia lea ia Samoa ma lau maimoaga i lenei itula aemaise le tatou polokalame. Ua matuai talitonuina lava i le atunuu aoao, Samoa atoa, ia le sao atoa o le susuga i Laaulialemalietoa. E ese le matautia foi o la ia lea itu pe a tatou toe tilotilo totoa Samoa, ia ma lau moaimoa silasila i le susuga i Laaulialemalietoa. O se tagata e toa, e fiafia, e soifua saoloto, ae le gata i le laualuga o mea uma, o se tagata e faatuatua i le Atua. A tatou tulimatai nei i tu ma aga i lea aso ma lea aso, e agapogi lava ia le afioga i le Taitaifono po o le susuga i Laaulialemalietoa. E oo foi i le pati ma i latou uma o sui tauva, ia, e le mafai ona sese la lea mau. O lo o mafuta pea i latou i le tatalo le aunoa i aso uma aso uma lava. A faatusa la i nisi o Vaega Faaupufai, e le o maua ai le maopoopoga lea. Pei lava ona malie i faamatalaga ia ma faataoto tusitusiga paia a le Atua o lo o faapea mai, e mau lava le faatuatua i e e ola tapuai, ia ma le faatuatua lava e ala i le tatalo. Mafuta le tatalo, mafuta i le Atua, o ata vaaia ia o le mea moni ma le amiotonu. Samoa ma lau faafofogaaga, e le o ni upu avane ai, ae a matau le atunuu ma silasila ma maimoa, o lo o tumau mai o lo o faaauau pea ia tatalo o anapogi o tapuaiga ia ma viiga o le Atua i ona faaneetaga ma matau i le Atua ia le Vaega Faaupufai. A matau nei Samoa i aso uma o lenei olaga aemaise lenei vaitaimi ma le mafuta i le Atua o le Vaega Faaupufai, ese le matagofie. O fua aliali ia, e le tau faamatalaina. Tatou o Samoa e matau mea, tatou te matau laulu. E tatou te matau foi i tila, pei o le upu e fai i le tapuaiga i gataifale. A matau tila, ia o aso o le filiga, o aso o le mataiga tila. Ae a tatou matau tila nei i le faatuatua le Atua Samoa tasi ma le latou tapenaga i le Maota Samoa i Vaitele, i le vaega autu o lo o i ai le susuga i le Laaulialemalietoa, e le o misi, e le o misi le mafuta i le Atua e ala i le tatalo, anapogi, ma mea uma lava o lo o ave ai le viiga i le Atua. O i ina e atagia mai ai se vaega maopoopo, se vaega o lo o faatuatua ma faavae i le Atua. Moni lava le faamatalaga. E pei lava o lo o tausisi i latou uma i le faavae o lo tatou atunuu, faavae i le Atua Samoa. Faavae i le Atua Samoa. Ia na fua ifo lava la ia lea e oe le tagata, e oe le tamalii, o oe le tinā, le tamaitai, taupou, feagaiga, tama talavou, tinā, ia ma nai tuaa sinasina i lau fua faatatau ma lau filifiliga saoloto. E le faamalosia lau aiatatau, ae e tuu tuu laau faamanuiti le polokalame a Fiu ma soso atu ma faamanatu atu fua o galuega, fua o le Atua e ala i le tapuai ma faamuamua le Atua. Manatua foi Samoa, o le anavatau lea po o le faavae popo lea o Samoa, o lona faavae, faavae i le Atua. Ae a fua i faamatalaga na lafo foi e se tasi i totonu o le Palemene, le aliiga lea e suafa ia Leala Limoni Aiafi. E matautia le faamatalaga fai mai, e le i tofia e le Atua Samoa. Ioe. E le i tofia e le Atua Samoa. Pe le i tofia e le Atua Samoa. Po o Samoa. E faapena. Ae a tatou o nei tua, o Samoa, na fai e le Atua i ona aao ma ona alofi lima, ona alofi aao. I le mana ola o le Atua, na fai ai tatou. Na fai ai o tatou tuaa na mua. E faatoa taunuu atu le talalelei i Samoa, ae ua leva na mafuta le Atua i o tatou tuaa. O lo o i ai faamaumauga o lo tatou tala faasolopito i tatalo ma tapuaiga sa fai e o tatou tuaa. O lo o i ai faamaumauga o mea na. Moni le faamatalaga, ona o au nei o se tagata o le tala faasolopito. Sa ou faiaoga i le history, ia, o le isi na tau o au o le historian. O le uiga la o lau faamatalaga, o lo o i ai faamaumauga o te molimau atu i faamaumauga eseese. Tele ia o faamaumauga e molimau ai ma faamaonia ai le ola tapuai o tatou tagata sa tapuai i le Atua. E mulimuli nei lava taunuu mai le talalelei, e pei foi ona faamatalaina faapea o se talalelei na aumai e papalagi. Ia, e le na malaina le faafetai i misionare na latou aumaia le Tusi Paia ma le talalelei, ia ma taunuu mai i Samoa. Peitai, o le leva lava na ola tapuai ma ola matau tagata, ia, i le suafa pele o lo tatou Atua. Faamatana ui mai le Atua i nisi o auga perofeta, ia, perofeta lea na valoia le Malo o le Atua, le tamaitai tausala ia Nafanua, po o le tausala o Papa. E le gata i lea, sa ona valoia ma ona tau le upu lea, tali i lagi se ao o lou Malo. A fua la i le upu faatatau lea, tali i lagi se ao o lou Malo, ua leva ona iloa lava e Samoa. E i ai le lagi, e i ai lona gataaga, e i ai le lagi, heaven. There is heaven. Tali i lagi se ao o lou Malo. Ae ina ua taunuu mai le talalelei, a la le valoaga lea lea na taunuu. A tuu mai loa la i le ola tapuai o Samoa, ia oka, o se faanoanoaga o lea na aafia i se lauga a se faifeau ma tuuvaleina ai le faavae o Samoa e faavae i le Atua. Samoa o le atunuu e faavae i le Atua. Masalo o sia faafeagaiga ua i ai se mai faapitoa i lona mafaufau, po ua faafuasei ona faaleo mai e aunoa ma se tapenaga e ono aafia ai lana upu folafola. O le mea moni lena, aua ou te tau atu pea, e oo foi ia i tatou uma. Tele o taimi e saosaoa le tautala, tele o taimi e fetoleni mai faaupuga ma upu i o tatou fofoga, e aunoa ma le mafaufau muamua, po o sao le folasaga pe sao le upu o le a lafo. Masalo o se tulaga faapena, ia e le gagavale foi i auauna paia a le Atua, peitai, o lea na lagona pe te iloa ia te au lava ia atonu e i ai le sala o le anavatau lea a le tagata o le sesei. Ae mo le faasaoga, atonu e i ai le talitonuga maumautu ia te au lava ia, o le tagata failauga, o le tagata e tautala i luma o tagata, e faapena, e i ai le sasi, e i ai le taimi e tau, e oo foi ia te au, taimi uma lava, e i ai foi nisi o upu e faamatala ma tuuina atu ua i ai foi ia le faaleoga o upu e tautala ai, e vave ona na tuuina atu, ae le o talafeagai ma le upu sao e tatau ona faaaoga. Atonu o le tulaga lena, ma ou te mautinoa, o se tagata na aoaoina foi lea faifeau po o lea faafeagaiga. Peitai, ou te talitonu ma le mautu ma le mautinoa, ua toe salamo le alii. Aua o lea na fai mai e malaia ia se Vaega Faaupufai po o se e faavae i le Atua pe e i ai pe tau ai le Atua. Ia, o se lafoga ogaoga po o se lafoga e le faavaea ma e le faamaonia. O le mea moni lena Samoa. Ae e tusa ai ma le tatou mafuta atu i le Atua e ala i le tatalo i le tatou Vaega Faaupufai, oka oka, se mea ina matagofie o uso ae nofo faatasi. O se vaaiga tulimatai lea tatou te talitonuina ai o le First Party. First Party o lo o tutumau i le faavae i le Atua. O lo o tutumau ia le Vaega Faaupufai a le Faatuatua le Atua Samoa Tasi, o lo o tutumau i le faavae o Samoa. O le a le faavae o Samoa? Faavae i le Atua Samoa. Faavae i le Atua Samoa. O ai le faavae ai? E faavae i le Atua. A aumai la le tulaga o le faavae o le Tulafono Autu lea o Samoa, o lo o manino i i ia tu ma aga o lo o fai e le Vaega Faaupufai, ia e sao lava. O le vaega filifilia a le Atua. E moni lava. E moni le faaupuga lea. O le vaega filifilia a le Atua e tutumau ma faatuatua i le Atua. Regardless i faaupuga ma faamatalaga ma faitioga a nisi, e pei o le upu na ou faia mai ma ou avatua e toe faamanatu ai le upu o le faafeagaiga, e faapea e le taualoa pe malaia ia se Vaega Faaupufai e i ai le suafa o le Atua, pe faaaoga ai le suafa mamalu o le Atua. Regardless le upu lena, but ae a tuu mai i faatinoga, sauniuniga ma se ata vaaia a tatou te molimauina ma faamaonia ai, ia o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea o lo o tausisi i le faavae o Samoa, faavae i le Atua Samoa. Ona tatou oo mai loa laia lea i le faalautelega o vaega uma nei. A tatou fua faatatau i le sailiga o le amiotonu, na ala ai ona taumafai nisi e aveese susuga i Laaulialemalietoa, o i ina tatou te iloa ai fua aliali o le teena i latou o le faavae o Samoa, o le teena i latou o le amiotonu, teena e i latou o le sailia o le mea moni ma le faamaoni. Lea la ua aumai le case lea po o le faamasinoga lea o lo o faagasolo nei, lea na ou fai atu muamua ai lava e lau a taeao le faaiuga aloaia. Ia, o le a la le tala lea ua aumai? O le tala lea ua aumai, ia ua matua gugu ai lava le toau o Ufi i le la itu a le Blue Corner ma le Subway. Ona o le a? Ua maoaluma. O le mea moni lena. E le omai la i luma mai e talanoa mai i le social media ma ala faasalalau. Ae o le la foi ua tau milomilo lava ma lalafi e mumusu e omai e admit ma tau mai le mea moni na i totonu o latou loto. A o le mea moni lava ia, na matua sese sese lava le filifiliga a le tamaitai Palemia le faavaea i lana faaiuga na ala ai ona vaeluaina le pati ma tupu mai ai ma tulai mai ai se faaletonu tuga tuga lava i le aso 17 o Ianuari o le tausaga lenei, Lea na oo mai le aso 21 seia paia mai lenei itula ma lenei aso. I le amataga ona o ese mai Fiame ma Minisita o le Kapeneta ma i latou uma lea ua fausia nei le latou Vaega Faaupufai e tau o le SAP. Manatua Samoa lea na i ai le faaiuga a le Tamaitai Palemia e tatau ona malolo ia le afioga i le Taitaifono po o le Susuga ia Laauli, lea sa Minisita o Faatoaga, ina ua molia ma ave e leoleo le moliaga. O le fesili, o le a le mafuaaga na ne i te i ua molia ai fua Laauli? A o lea la ua aliali mai le faamasinoga lenei, na molia sese Laauli. Sese le moliaga o le susuga ia Laauli e le Malietoa. Na iloa lelei ia manatua outou Samoa, e a i leoleo o latou lea e molimau, ae toe fai e latou moliaga. Tatou vaai le mea e tau o le conflict of interest. Manatua le mea lea na ala ai ona lau e le KC a le itu lea a Laauli, lea na lalau ai le corrupt o le police commissioner o le komisina o leoleo. O fea ni mea o ia o le komisina e tatau ona tu le ogatotonu, ae nofo ma molia Laauli, ae tolimau ai i le moliaga lea. A o lea la ua aliali mai, o moliaga na fai, na fafau, ina ia faatoilaloina ai ma faamutaina ai le auaunaga ma aveese ai le tulaga o Laauli o le Minisita o Faatoaga. Samoa ma lau faafofogaaga, o le mea moni lava ia, sa le tatau ona tupu lea vaega. Aua o lana alu lava ma faataunuu lava ma flow lava ma agai lava i luma o Laauli o la e seei o ia o le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Ae ina ua molia loa e leoleo i faamatalaga fafau na latou faia, moliaga fafau, moliaga taupulepule, aafia loa le tulaga o le Minisita, ma iu ai ina faamutaina lana auaunaga e avea ai o ia ma Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. O le fesili la Samoa, sa amiotonu ona fai lea faaiuga na ala ai ona molia le susuga i Laaulialemalietoa, seia oo lava na fai le faaiuga a le Palemia le faavaea o Fiame Naomi Mataafa, ma tau mai ai ua na ia taliaina ma ia ioeina le moliaga faasaga i Laaulialemalietoa. Ina ua ia faia le faaiuga, ina ua teena, ina ua teena e Laaulialemalietoa, e le taitai ona ia talia until proven guilty, seia oo lava ina aumai se faaiuga a le faamasino. A mea la ua i ai se faaiuga ua guilty Laauli. Peitai, lea la o le a taunuu mai le faaiuga, ma ua atagia mai ia Taulelei ia le faaiuga, auā o lea ua aumai molimau, ua faaleaogaina, ma ua ioeina e Marie na tusitusia e leoleo molimau e faaseseina ai le molimau autu o Sam, e faaseseina ai le mea moni ma le faamaoni sa vaaia e Marie ma Samuelu i le po lea na la molimauina ai le taavale na lavea ai Tuuau. Lea la ua tulai mai loa la fasaga o le tulaga lea, o lea lava na matua molia lava Laauli ma tuuina atu ni moliaga se tele ia Laauli, aemaise i latou uma lava na molia e pei foi o Fepuleai, o Lio, o Samuelu, O le toalua o Samuelu ia Sivai ia ma Lise Smith. Lise Marie Smith. Ia ua tatou iloa e loi i. Ia le sese ma le ogaoga o nei mea na tulai mai. A o le a le mafuaaga? O le mafuaaga o le teena o le Atua. Na latou teena le amiotonu a le Atua. O i latou o leoleo, o le Komesina o Leoleo ma leoleo na latou auau faatasi e faia moliaga ma tusitusia moliaga sese me ka ua fabricated evidence. Na latou faua, fau i mafaufauga, fau i lagona ma mafatiaga, ina ua tautala sao Samuelu i luma o le tautai ae. Ona ootia ai lea o i latou ona omai loa lea e fai se taui. O se taui e fuafua ma faatatau i ai ni molimau tauminomino ma le fafau. Na iu lava na molia ai loa le susuga i Laaulialemalietoa e pei ona ou taua. Peitai, o se aafiaga tele i le faigamalo, ina ua matuai talitonuina le tele o tagata faasalalau o le lautele o Samoa, moliaga ia. A o le a la le taunuuga lea ua i ai nei? O le a faapefea nei la ona toe aoao mai le ipuvai ua masaa? Aua o le mea moni lava ua masaa le ipuvai. Ua sese le moliaga. E sese lava le moliaga, ma e le talafeagai, ma e matuai, ioe, e le mafai upu e tele ona faamatala le ogaoga o nei moliaga ma le ogaoga o nei ituaiga uiga, corrupt. Lea lava na lalau ai e le KC le corrupt. Ia e lalau atu le corrupt ae ita, Komesina o Leoleo. O i ina tatou te iloa ai, sa faia e le tiga o le loto. E oo lava i le mea lea ou te lavelavea i le taimi lenei, i nisi foi o tulaga, ia ou te musu e toe oo i ai. O le tiga o le loto i faamatalaga tuusao, faamatalaga e fai atu ai se molimau, a o se faamatalaga e faasao ai se mea. O le tele lena o i tatou o lo o aumau i Samoa. E fai atu loa ni faamatalaga i ni upu tuusao, ni faamatalaga e le o palauvale, e le o faamatau, e le o ni faamatau, e le o ni laulauavale, po o ni faaaoga o ni tulaga foi lea e tau faamatau ai se vaega o ni tagata. Leai. A o le mea lava lea lea e tulai mai, e tautala sao loa ma avatu sao ni faamatalaga e pei ona molimau sao Samuelu, aafia loa lagona, emotional, coming from the emotion. How the people feel emotional. Ua oso loa taumafai e tuu na ia i luga atu o le Tulafono. O le tulaga lena na ala ai ona aafia ma faia nei moliaga uma. Ua aafia o latou lagona i le molimau a Samuelu. Ona oso ai laia lea o le ita, oso le le fiafia. Ona faapea laia lea o latou, o i latou e mafai ona i luga atu o le Tulafono. Omai loa fai se latou talanoaga, ua fai fetusiaina, ua mafuta ma mafana. E pei ona molimauina se tasi o aso, sa tuuina mai ai le potopoto faatasi o ni leoleo i totonu o le faafaletui a le HRPP i Petesa. O molimau vaaia lena Samoa. O i ina e talitonu i ai le taofi i le faaituau tele o le vaega a leoleo, e le o leoleo uma foi. A o le Matagaluega i ona taitai e pei e amata mai lava i le Komesina o Leoleo, lo latou faaituau, le le faia ma le amiotonu o le tiute i lo latou valaauina na valaauina ai. Manatua mai Samoa, o le taimi lava e te faatauto ai avea oe ma leoleo, o le taimi lava lena e te tu toatasi ai lava E te le faaituau i se tagata po o se pati. E te tu i le ogatonu, e te tu auā le faamalosiaina o le Tulafono i so o se tagata. E le na ona ona tu a avea loa ma leoleo, ona omai loa lea puipui se tagata ma faaauau i ni tagata ma ni vaega faaupufai. Tasi nei vaega taua lava a tulai mai le faigamalo a le Faatuatua le Atua Samoa Tasi, o le a faia ni vaega, ni suiga tetele i le Matagaluega o Leoleo ma le tele o Matagaluega a le Malo o lo o i ai i totonu tagata faigaluega o lo o faia le amio lea o le faaituau, o le amio o le faaalatua, o le faia o faaiuga le talafeagai e tusa ai ma le Tulafono, o amioga mataga, o amioga fafau, o le aumai o faamaumauga mai totonu, o le ave o faamaumauga i nisi e masani ai. O le taumafai e mimilo le mea amiotonu, ae fai mea le mananao ai latou, sili ane i luga o le Tulafono ma le lē mulimulitaia o Tulafono e pei ua uma ona faamaonia ma fai ai le faamaoniga a le Malo e ala i le saini a le Ao o le Malo ua avea ma Tulafono faamauina e tatau ona mulimuli ai tagata faigaluega uma a le Malo. Peitai, ua fai lava i lo latou iloa e sili ane i luga o le Tulafono. E pei o i ina na amata mai ai ona tutupu faiga ia na molia ai le susuga i le Laaulialemalietoa. Ua matuai au lava le aufaigaluega a le Malo ia latou leoleo, pei o le uiga foi lea o lau tala i leoleo ia o tagata faigaluega a le Malo. Ua foi lea ua faakegikegi ma vaega faaupufai a le HRPP. O lona uiga, o le tupe lava. Pei ona ou molimau i nisi o au video ma nisi o au faatalanoaga ma nisi o polokalame na ou faia muamua, o le tupe lava le afuaaga o nei mea uma. Aua o Samoa, o se atunuu o lo o taumafai i lona atinae, e vaivai le tupe maua, ae ua tele faalavelave, tele logi, ua le masino ma le motusia le tele o faalavelave eseese. O lea maliu, o lea faalavelave, o lea faalapotopotoga, o mea faalelotu, o mea faaekalesia, o mea faalenuu, ma mea o faapoipoga, o aso fanau, o mea tutupu faafuasei. Ia ae faamoemoe tasi lava le aiga i nai leoleo ma nai fomai ma nai faiaoga o e faigaluega i le Malo. So se aiga e faapena. Te faigaluega lelei loa ua e faigaluega ua e pei lava lea ua filifili, ua pei foi lea ua mananao. Ia, tatou faamoemoe i le tatou tama lea e faigaluega i le Malo. Faamoemoe atu i ai e fai mai se logi. Ia oso logi, oso logi. O le mea e tau atu ai lea fale logi, logi ai, logi ai. Ona tulai mai loa laia lea o le ituaiga mea lena. Ua sau loa le mea o le tau o le fiu. Fiu foi lea o fiu gofie. Pei ua amata loa ona saili nisi tulaga faaalatua, aua ua le lava le totogi. Ae e le o le Malo, e le o tagata na mafua ai na le lava lona totogi. O lana ia filifiliga, o lona ia aiga na pelesaina, ua pressure e le aiga. A o le fai se logi e fai le faalavelave lea. Ioe. Ou te tautino atu Samoa leaga o le mea moni a o la e tupu. Leaga ua leva foi ona faigaluega e pei ona ou molimau muamua, faigaluega muamua a le Malo. Ua fa ia Matagaluega na ou i ai. Sa ou i le Matagaluega o le Land and Survey, sa ou leoleo, sa ou i le Matagaluega o Aoga, sa ou faiaoga, sa ou i le Matagaluega o le MCO, Matagaluega o Pisinisi ma Alamanuia ma Leipa. Ia, sa ou vaai ai i ituaiga tulaga ia, ma aafiaga ia o tagata faigaluega o le Malo, ia ma so o se tagata lava. Ae patino lava lau faamatalaga i aafiaga nei, e ala ai ona tupu le mea lea o le corruption. Corruption. O le corruption lea e tupu i totonu o Samoa, ona ua le mafai ona tatali le manaoga i tupe. Le mafai ona tatali le tele o faalavelave e fai i le aiga, o nuu, ekalesia, a o nai fanau i aoaoga. Ona tutupu ai lea o manaoga e manao ia fai nisi tulaga e auala mai ai se seleni e fesoasoani i mea ia e tutupu mai lea aso ma lea vaiaso ma lea vaiaso. E le misi. Ou te tautino atu, po o le a le a le manaia o lou totogi. Se tala faataitai o au. Ina ua ou faigaluega foi talu ai nei lava lena ou faigaluega ai i le 2018, 19, 20 i le Matagaluega o Leipa i le MCU. E le i leva foi lava ona ou faigaluega ae amata loa ona pei foi lele ua lalata mai ia te au ia le mea lea o le faamoemoe mai o lou aiga. Ia ona faapea mai loa lea, e maua sau fesoasoani i le faalavelave lea. Pei foi lele ua faatilo laumata le tilotilo a lota aiga pei o le tama o le Malo. Ia ma mitamita ai lava nisi. O nisi foi tagata o se a foi a o se viiga o le Atua, ae o se foi lea o se faaneetaga, ae o se taunuuga o taumafaiga lou fia oo ia e faigaluega i le Malo. Ae paga lea, o le taimi e te faigaluega ai, e faamoemoe tagata uma, faamoemoe lou aiga atoa ia te oe ma au totogi, o lou totogi i le 2 vaiaso, aua o le Malo e fortnight, e totogi i le 2 vaiaso. Ia a sau nei la le totogi i le amataga faatoa e faigaluega, sau ai tele. Ana faapea la e tumau ai le tele o le totogi lea i le 2 vaiaso e aunoa ma seloni, e aunoa ma ni faalavelave, e i ai le talitonuga e tele lava le saolotoga o tagata mai le fai o ni mea faaalatua, corruptions. Aua foi la e lava le faasoa, lava le tupe e tua i ai. Ae Samoa ma lau faafofogaaga, tasi lea vaega taua e oo i ai le faatuatua i le Atua Samoa tasi, ina ia faamautuina avanoa e atinae ai Samoa e le gata o mea e tua i ai le aiga i faalavelave, pei o le miliona tala polokiki. Ae le gata i lea, ia faamama ai le avega a e faigaluega i le Malo mai le tutupu ai o mea faapenei e pei ona ou taumafai e faamatalaina. O uiga ia o le faigamalo lelei, o uiga ia o le susuga i Laauli a le Malietoa, pei ona molimauina. E le gata o le atinae o le Malo i tagata faigaluega, o vaega faalapotopotoga i falemai, ia, o aoaoga, o le soifua maloloina ma le ofisa o leoleo. E le faapea tatou te faatauagavale ma tuueseina le Matagaluega Leoleo. Leai, o le Matagaluega a tatou, o tatou uso ma tuafafine la i ai. A o le a se galuega lelei, se galuega alofa, aua o tatou o le faatuatua i le Atua Samoa tasi, o Samoa e faavae i le Atua. Tau la ona fai tulaga lea. Foia, o le a se foia o le faafitauli lea? A lea na ou fai atu ai. Miliona tala poloketi. Aua o le aiga atoa, o le tele o nisi, e le faigaluega. O nisi o tatou, e le maua se avanoa e faigaluega ai i tulaga maualuga ia faigaluega ai tagata o le Malo. Ae a oo loa na seki ma manaia le atinae o se aiga, faalagolago ai le aiga i faalavelave i lea aso ma lea aso. I ai nai puaa e mea tuaolo, lava le faatoaga i talo, ufi, koko, ia, o ava ma mea faapena, taamu, toga moli, toga magu, ioe. o lafu moa, lafu puaa, lafu povi. Ioe. A oo ona tua lelei le aiga i faalavelave, po o le a lava le faalavelave e tupu mai, e i ai se vaafagota, e i ai se upega e faatau mai tupe o le miliona lea e faasoasoa atu. Ona maua loa lea o le tali o le mea lea tatou taumafai ai Samoa, e pei ona taumafai ai le anavatau, pei ona taumafai ai le atinae, aua o le FAST, ese lou fiafia i le FAST. Ou te le fiafia faapea e aulelei le FAST ona po o nisi itu po ou te faaauau i le FAST. Ana faapea ou te vaai atu i le HRPP e naunau e alofa i tagata, ou te tumau ai lava i le HRPP ma ou te fiafia i le HRPP. Peitai, e le naunau le HRPP e atinae tagata. Leai. 40 tausaga e le e tuulafoai tagata. O le matua matautia o le mea lea na i ai i le vaitaimi o le 40 tausaga. E tagata sa amata mai lava le mativa ma le tamaoaiga, sa taumafai lava tagata e tagi o latou lima. O le upu foi lea fai mai, sa fesoasoani le HRPP i tagata, leai. O le tele o tagata ia e tau faavalea o mai fai mai o le HRPP na ala ai ona nofo mau isi i fafo, leai. O le toatele lava o tagata, o le majority o tagata, na omai lava latou ia i latou sponsorship. O tagata lea e aumau i fafo o latou aiga, na avatua mea o sponsorship e omai ai i inei ma nofo mau ai loa i inei. Fai latou pepa faigaluega. O tagata foi na manuia mai le quota, ia, o tagata sa taumafai i le sei. O le sei e le o se sei a le HRPP. Mo le silafia e le atunuu, o le sei lea a le New Zealand quota. Le i lalo o le polokalame le category le Pacific quota. Ia sau loa le fanau mai le Samoan quota. O mea a Niu Sila. O le mea alofa a Niu Sila ma feutagaiga a Niu Sila i le ma lelei o faigamalo e lua. Amata mai le mea lea na tatou ui mai ai o tatou sa pulea Niu Sila. Ae le o se mea na faamaite e le HRPP, e le i aua ne, leaga o au lea ou te tau to atu i luma o le Atua silasila mai, o au o le historian. Sa ou faiaoga i le history i Palauli ma Pesega. Faamaonia, leaga o lea na faauu lelei au i uta i le NUS, ona ou lifo lea ou faiaoga i le history. Lava lelei lau history. Ae ou te malamalama i mea ia ou te talanoa atu ai ou te le o lauasa. Lea la ou te molimau atu. O le amataga mai le pulegaina o tatou na pulea mai tatou e Niu Sila i lalo o le faamalumaluga a Peretania mai le 1914, ina ua amata le World War I, taua muamua o le lalolagi. Seia tau mai lava ina ua tatou tutoatasi i le 1962. O le va na, mai le 1914 seia oo mai le 1918. Ua na uma le puleaina o tatou e Siamani. O Siamani na pulea mai Samoa mai le 1900 seia paia le 1914. Ae 1914 loa amata le taua muamua o le lalolagi, World War I. Amata mai loa ona take over tatou e Peretania i lalo o le poloaiga a Peretania e o atu Niu Sila e take over tatou. O atu loa Niu Sila faasiilima i Siamani ma o i vaa. Ia ae amata loa le puleaga lena a Niu Sila ia tatou ma Peretania. Aua Peretania lava sa pule faamalumalu o atunuu ia o Niu Sila, Ausetalia, o atunuu i lalo mai i puleaga a Peretania. Le ala lea o le puleaga lea a Peretania ma Niu Sila, mai le 1914 seia paia le 1961, 62 loa tutoatasi. Lea la na saini ai loa feagaiga ia o le Treaty of Friendship ma le tala ina ia o tatou mafai ona tatou malaga mai Niu Sila ma ave ai tatou ma tagata Niu Sila. E ala foi i le process lea o le apalai o mea nofo mau, apalai loa ma le citizen. Lea la na fesuiai i le 1982 ina ua feteenai ma Muldoon, a o avea Muldoon o le Palemia o Niu Sila, seia ona faia le maliega na sainia i le va o ia a o Palemia vaai koloni. Ia lea la na tuu ai loa ua liliu loa ua le mafai loa ona tatou apalai straight away e ave ai tatou ma citizen. Ae suia mai loa i le 1982 ia le mea lea o le Samoa Quota, Samoan Quota. O le uiga la o lau faamatalaga lea ua ou toe faamanino ae ua tele ai tatou ua iloa. Ina ia manino ma malamalama le atunuu, o le mea lea o le Samoan Quota ma le omai o tagata i inei, e le o se mea na taumafaia e le HRPP. No. E le i maliliu ai ni tagata, e le i tulai se HRPP i le 62. Faatoa tulai nei lava le HRPP talu ai nei lava i le 1980, 79. Ioe, 1979. Faatoa amata ona fafau mai ai le tulaga lea i le HRPP. A o le a la le tala? Na muamua le 79 pe na muamua le 62? Na muamua taunuu, na muamua le HRPP a o le i taina le aso 1914 lea na amata ai puleaga Niu Sila i Samoa. O i ina le faamaoniga, e fua i faamaumauga faamaoniga. Leaga e tele tatou o le ituaiga poto foi lea le poto faalogo. Ia aua tatou te mulimuli i tagata poto faalogo. Mea foi e alu atu faalogologo i lea, sau loa le ikalai. Ae le i suesue, e le i fai se research, e le i aoga i le mea tau o le history. Tagata la na lea omai tau faasese tatou ma omai fai mai, aga leai Tuilaepa e le alu i Niu Sila. E le o se sitiseni a Tuilaepa. E le pulea e Tuilaepa Niu Sila. O Niu Sila e pulea e Niu Sila latou. Aua o le tele foi o isi faamatalaga e ese lota le fiafia ai. A mea ana leai le HRPP e le lelei Samoa. A mea tautala galuega. Ia tautala galuega. O a galuega tautala e palalū fale na tetele na taufaia e tutulu. Fale tutulu ae fai ua mea o ua mea e sak, foi la lea ana gofie o mea tai $2. O mea a Saina e tasi lava le agi o le mafuie ae toe solo uma i lalo fale la leaga o ua mea a Saina. E le ni ua mea agagata. Tatou vaai i ai i le faamaoniga le tutulu la e tutulu ai le fale faamasino. Na o le 5 tausaga le worth o le rapa lea sa ufufi ai le tumutumu, lea sa ato ai le roof. Tou vaai ai i le tutulu o le falemai tele i Motootua lea na fai e Saina. A ua fia tausaga na fai ai e Niu Sila le falemai. Lea vaai la ua toe faaaoga le falemai na ona toe repair. Falemai la i Motootua. Ma tausaga. Ua atoa le 100 tausaga. Ua atoa lelei le 100 tausaga talu ona fai e Niu Sila le falemai la i Motootua. A o la e e i ai vaega la ua toe faaaoga, na ona toe repair vaai la ua toe ona. Ma falemai tutulu ia na fai e le Malo o Saina i lalo o kamupani ma konekarate na ofa i ai e le HRPP. Ah, tatou vaai la i ai. Ia ma le falemai lea, ma le fale faamasino, ma le tate. Tele o fale e tutulu. Ou te molimau atu o lea na ou faigaluega i le MCO. Lea na ou i ai tonu ai i le matata tonu lava lea o le Labour. Matou la lea o le OSH, Occupational Safety and Health. O le tiute na i ai, na maua ai ma se tai le, se tasi o tamaitai e suafa ia Upu o tāua, ia ma Lupe Matasila, a Matau, ia ma Ilovea Faamatuainu. Ua ou taua tulou nai au uo nei, o nisi foi o au uo sa matou galuega, sa matou galulue, tulou. E ala ona ou taua ia nai suafa nei o nai tamalii ma nai tamaitai nei, ona o le faamaoniga lena o lau tala. O matou nei sa responsible e o e fai mea o investigation ma inspections, aemaise lava mea o inspections. Mea na e lua, e o e fai inspections and investigation i le health and safety o falefaigaluega i totonu o Samoa, le gata i falefaigaluega i totonu o le Malo, Matagaluega eseese, ma vaega o le Malo e pei o SOEs, State Owned Enterprises, ia ma so o se falefaigaluega lava i totonu o Samoa. Ae ina ua oo le matou asiasiga i fale ia ou te taua, o le matou tutulu lava. Na matou atu lava fai le lipoti e aveese ai le Faamasino Sili, a o i ai le afioga ia Patu Tiavasue. O le matou tutulu lava, maua la e le o tau atua le suafa o le afioga i le tamaitai ia Upu Taua Lauvi mai Saanapu. O maua lea na faia le tulaga lea. Aua na ou taua le susuga ia Upu Taua po o le tamaitai ia Upu Taua a Lauvi mai Saanapu, ona o maua ia o senior inspector i le aso lena, na ma o atu fai le inspections ma le investigation o le mea lea i totonu o le potu po o le ofisa autu o le Faamasino Sili. Ia na ma vaai ai le matua tutulu leaga o le mea e nofo ai le Faamasino Sili i lona ofisa autu i Mulinuu, le mea la e i ai nei. E talitonu le taofi, o la ua toe repair nisi o vaega, atonu ua nofo atu Satiu ma avea ma Faamasino Sili, ai ua tau feoloolo ua malu. Peitai, e le mafai ona tumau ona o tuuaiga konekarate ia lea na fai e le HRPP e pupu, e malepelepe. A toe aumai la lau faamatalaga i le mea lea na maua ananafi, ma tala atu ananafi. Na le tupu nei i Samoa i le taimi nei le sau lea mai Sasae o Upolu i i Fagalii i le auala laupapa lea i Fagalii. Tou vaai la i le pu tele na aumai i luga o le social media, na e pu ai le auala laupapa. Tou vaai la i le manifinifi o le ta, le ta lea na faata i luga o le auala laupapa. E tasi lava le tamai pau a e mama a pe o se pau o se taxi po o se tamai pitiapu. E pagoko i lalo. Ia tatou fua la i nai pasi e feoai ai le mamalu o Samoa mai le la itu o le motu. Nai sui ma nai tamā ma nai tinā, nai fanau ma le mamalu o Samoa e femalagaai atu e o i le atu anoamaa, o i o i tua i Aleipata, Lotofaga ma isi pitonuu e pito lea i sasae o Upolu. Pe ana faapea e le vave iloa le mea lea. Lea na tala ou te talitonu la e masalo ua tai uma le toe repair ina i le taimi lenei. A o lea na tami ai loa pasi ma taavale uma mai le la faaitu e tami ifo i Fagalii uka. Le mea lea na i ai le malae vaalele i Fagalii. Lea la e alu i lalo o le vai foi. Ae a pa nei la le vai lena, e taofia foi le feoai. A o le fesili, o ai na faia le auala laupapa lea? Na ou suesuea ma ou maua i faamaumauga. O vaitaimi tonu lava o le HRPP, o latou konekarate ia na faia. A o konekarate foi sa fai faaalatua. O i e aumai ai se faamaoniga tele Samoa i le pupu ma le omoomo o mea na fai e le HRPP, i le tutulu o falemai, tutulu le Ofisa o Faamasinoga i luga o le taualuga, tutulu i totonu o le falemai e leai ni air condition o toe ola. Ua leaga uma. Aisea? A o ai na faia? Na fai e konekarate i taimi o le HRPP. Ia ma le tate. E oo i le tate. Fale fou lea, lea tau o le fale o Tuiatua Tupua Tamasese Efi. Lea e faaigoa i le afioga i le Tamaaiga. Fale o le Malo. A la e tutulu. Ae le leva ona fai. O le a se fua aliali i le tala lea fai mai o le HRPP ua tele a latou galuega, tautala galuega. Ia, tautala galuega. A o a galuega? E le o le HRPP e ona tupe. O le HRPP, o le Vaega Faaupufai e leai ni tupe. E le o ni tupe a le HRPP, o tupe o tupe a Samoa. Tupe o tupe a Samoa. O le atunuu e ona tupe. Mo le mea e fia faamalama, e le o se taufaaleaga, a o le mea moni ou te tauto i luma o le Alii. Tulou ua ou taua le suafa o le Atua, leaga o taumafai e faasese faaupuga mea o tagata foi ia e le i aooga, aemaise le auvalea e tulou. ne i ou tusitusilima e tulaga foi lea, but ta'u leaga e tatau ona faasa'o ma le vali. Tele ia o tagata e omai felafoai faaupuga, ae le i aoga, e le malamalama i se paupau, tulou. E iloa lelei lava le tagata e le malamalama na o le fetogi mai lava o upu. Ae a sue atu le profile i luga o le Facebook ma le YouTube, tele ina ou maua, tilotilo. Ia tagata paupau e le i aoga. Ae sau fai faaupuga fafau foi lele fai mai o a ma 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 ma. Ia le ala na fai ia ituaiga tulaga na, o mea o mo le ituaiga poto foi le poto faalogo. O le a le mea e tau o le poto faalogo? Faalogologo i le tala a lea, faalogologo i le tala a lea. Ae le suesue. E le i aoga. Mea e tau o le poto faalogo. Ke gofie mo le tagata poto faalogo. E faalogologo i le, e maua ai lona poto. Faalogologo i le tala a lea, pue mai le tala a lea, pue mai le tala a lea. A o le tagata sailiili, e aoga lelei, sau loa laia lea fai ai le faavasegaga, analyse ai loa ana facts and evidence. E pei o se talanoa atu lea Samoa i le tatou faigamalo o lo o olioli nei aua se tatou faiga palota o lea o le a alo atu ai i lona aso 29 o Aokuso. Ia tatou palota ma le poto ma le atamai. Ia tatou toe filifili o tatou taitai e tatau ona alofa moni. Le upu lava lea tulituliloa. O ai e faamuamua? Faamuamua le tagata. Faanoanoa le loto ina ua toe aumai le tasi o mataupu se tasi o afioaga. Ua taumafai lava e faaauau lau sala, peitai. O le faanoanoaga, ua foliga me ua faamata'u. Ae o le a ou le tautalagia atili leaga o lea ua aumai se tau se tau se tulaga foi lea matuai faamata'u lava. O le mea ua pule tagata nei i le ola o isi. O le a pulea mai e latou o matou ola. Ma se tulaga tau faamata'u. O kaukai. Ae le tusa ma le Tulafono, e leai ni vaega o le Tulafono o sau ai ni mea faapea i ituaiga faasalaga ia ua tau aumai i lou nei tagata. Ae ui i lea, ona o le manumanu foi i aafiaga o matua ua tagisa mai, aua ne i toe faia se faamatalaga i le mataupu lea ma se tasi o afioaga. Ae ou te ia au lava ia e matuai ou tetee lava, aisea? Leaga e le tusa ma le Tulafono. O le atunuu lea tatou te ola ai, o le Tulafono e ola ai. E le ola le mea foi lea o mafaufauga. E le ola ni mafaufauga. E le aumaia mafaufauga ma aafiaga. Ma le isi mea, o tala ia na ou faia, e le, e tasi le aso na fai ai le post lea, na o le tasi lava le post. Le post i le tagata sa faia mea leaga ma tala leaga e faaleaga ai le susuga i le Laaulialemalietoa ma lou nei tagata. Faapea o le a sefi le... Ia, ae ou te musu lava e toe tautala atili ma faamaoti aua ne i iloa e outou po o fea le mea lea e tautala atu ai, but o le a faamuta i i se talanoaina i le mataupu lea ou te tau avatua. Ae i le aotelega o lau talanoa atu Samoa, o se faasoa le lava lea a Fiu i lenei foi aso. O le taulogologo lava o le alofa moni i le tatou Vaega Faaupufai, Faatuatua le Atua Samoa Tasi, o se pati ua siilima i ai lou nei tagata ou te alofa i ai, ma o lea ou te tu malosi foi e lagolago. Faafetai atu i nisi o sailiga seleni sa taumafai ai le 2 vaiaso talu ai. A fua i tupe la ua tauaoina, ua faamaonia lisiti, ua taunuu foi a tatou lisiti la ua i aao o le Taitaifono, ia ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua le Atua Samoa Tasi i le tatou Ofisa Autu i Samoa. Ia la ua matua taunuu i ai lou alofa tunai. Peitai o lea ua faataoto se alafua, atonu ua malolo laitiiti ona o lea e tapena le tatou posiva. O lo o i ai le posiva e faia lea i le aso 28 i le lea ua faailoa atu e le tautai ae, fai lea i Manhattan, Manhattan i Dominion Road i Aukilani. O le tatou posiva lea e fai ai suega seleni lea mo le tatou Vaega Faaupufai. Ia, faamolemole le tatou Faatuatua le Atua Samoa Tasi. O le a malolo laitiiti le tatou sailiga seleni, tatou fundraising a le Aiatatau, Aiatatau Group ma le vaega o lo o lagolagoina lau polokalame Tama o le Eleele i luga o le Facebook ma le social media e aofia ai ma le YouTube ma le Facebook, ia ma nisi o vaega. O le a malolo, malolo mo ni nai taimi, ia atonu e fua lava i le musumusuga a le Atua pe toe faaauau, ia ae o le faafetai tele atu ona o la ua matuai taunuu lava ia lou maau ma lou milimisia, atonu foi e maua. Leaga o la e faalogologo mai le Vaega Faaupufai, ne i faapea ane ua i ai nisi tulaga. Tai o le malolo laitiiti, se i fai foi sina malologa ua le lavava foi i Aso Toonai. Ia ma se i saili foi ni, se i maua ni nai tupe a nai toeaiina ma nai loomatutua ma le lautele o Samoa i Aukilani nei. Ia o le a sosoo foi ia, e i ai foi le lagona e fai foi e fai o le manao o le i'a, ia o le manumanu i le upega. Ia ae o lo o saogalemu mea uma i inei i Aukilani, lelei mea uma a le Vaega Faaupufai, ia pēlā foi matou uma lava o le Aiatatau Group ma le Tama o le Eleele Following Supporters, po o supporters a le polokalame a Tama o le Eleele. Ae o lo o taumafai pea e avatu a tatou update e ala atu i le tatou YouTube. Faamalo ma faafetai atu i au komeni i latou uma lava mulimulitaia lau auaunaga i luga o le YouTube. Ou te faafetai atu ma le agaga e tumu i le faaaloalo ia te outou. O le tele lava o le pisi, a o lea ou te faitau, ou te faitau ma le manino. E i ai foi latou o lo o laulauavale, ia tuu ai pea e laulauavale i latou. Aua le ano i ai. Leaga tatou te ano loa i le au laulauavale. Ia, leaga o le vaega lena e laulauavale i luga o le YouTube ma au, e, o la e o e fai viiga o Satani. Aua o le tagata e le palauvale, ia le tagata la lena e komeni lelei ia, leaga o le viiga lena o le Atua. Ae te laulauavale loa, ona e te viia Satani. E te tago vivii Satani. Mea na e alai ona e laulauavale, tusa o oe o le tama fanau a Satani na e te laulauavale e faataua ma e tapuai ia Satani. Ia ae faamanuia atu le Atua i tama, tina, i so o se itu o lenei lalolagi lenei kelope. Tele o nai tina ma nai tama e maimoa i lau polokalame. Fiafia e aumai a latou komeni ma aumai foi le faafetai ia te au. Ia ma faamanuia mai lou nei tagata. Ae ou te faamalulu atu, o le a foi se uiga o fiu, o se mataupu, o ni mea ua le tali atu ai fiu. E i ai foi nisi o latou o lo o tau aumai ni a latou galuega i mea tau faamasinoga pe o nafa mea pena. Ia o lea e malolo le tatou auaunaga seia uma le palota. Ae o tulaga lava ia o le naunau i le lagolagoina o le tatou Vaega Faaupufai, lea lava e faaauau. Ia ae alofa tele atu Samoa, faamanuia i itu e fia o le kelope. Le gata i uo ma paaga mai Alaska, New Caledonia, I mean California, ia New York, o Georgia, ia ma outou uma lava i le sitete o i sitete taitasi tele ia o Amerika, a o lo o mafuta mai nei tagata, nai mamalu o le atunuu i tama, tina. Faamanuia tele le Atua e oo foi i sitete eseese o Ausetalia, o pitonuu taitasi foi o Niu Sila, o Hawaii e oo mai i Amerika Samoa, ia ma le tatou atunuu moni lava Samoa, i lau tapuaiga Samoa. Faamanuia le Atua, soifua ma ia manuia o lo tatou auauna nei o Fiu, Sikuka Lomatusi, manuia lenei aso.